pengabul keinginan yang berlebihan. Tiba-tiba saja entah kenapa aku pingin banget makan ramen Sapporo. Kemudian aku dan keluargaku langsung menyusun rencana untuk pergi ke sana. Kami langsung terbang ke Hokkaido deh. Pokoknya seru banget. Di tengah udara Sapporo yang dingin, aku makan ramen itu panas-panas. Pokoknya kelezatannya tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata deh. Enaknya jadi kamu, Suneo. Iya dong. Terus hari Sabtu dan Minggunya aku main ski. Pemandangan alam di Hokkaido itu memang nomor 1 deh. Keren banget. Ya, sebel. Aku jadi iri. Iya kan, Nobita? Biasa saja. Bukan waktunya memikirkan hal itu. Hah? Justru menentukan level ini saat yang paling sulit. Kalau sampai salah, bisa-bisa terjadi musibah yang menimpa banyak orang. Stop, stop! Itu apa sih? Mesin pengabul keinginan. Mesin pengabul keinginan. Keinginan apapun juga, kalau kita minta lewat mesin ini pasti akan terwujud. Pinjam dong, pinjam! Tidak boleh. Setiap kamu pinjam alatku, pasti akhirnya selalu dipakai untuk yang tidak-tidak. Aku sedang meminta supaya bisa makan dorayaki sepuasnya, tapi aku tidak bisa tahu bagaimana ukuran dan rasanya nanti. Kakak, hari ini aku bawa oleh-oleh untuk kakak loh. Dorayaki. Aduh, apaan sih ini? Tetanggaku yang punya toko kue membuat dorayaki besar ini supaya namanya bisa masuk buku rekor kue dorayaki terbesar di dunia di masa depan. Setelah jadi, dia bingung mau diapakan. Makanya aku bawakan saja ke sini untuk kakak. Tapi mana mungkin aku menghabiskan semua ini sendirian. Begitu, apa aku bawa lagi saja ya? Jangan. Jangan dibawa pulang, nanti akan aku habiskan. Oke, aku pulang ya. Baiklah, akan aku makan. Enak. Aku tidak bisa bernapas. Jadi seperti ini ya? Ini alat yang luar biasa. Jangan Nobita, jangan. Kamu tidak bisa menggunakan alat itu. Jangan Nobita. Mungkin ini tombol startnya. Sebut saja permintaanmu. Wah, jadi ini benar-benar bisa mengabulkan apapun ya? Hentikan Nobita, jangan. Cepat jawab. Sebut apa permintaanmu. Oh iya, aku ingin memukul Giant. Setinggi apakah keinginan yang kamu inginkan? Tentukan dengan meteran ini. Aku akan berikan dia pengalaman pahit yang tidak terlupakan. Baiklah. Bagaimana jadinya ya? Aku penasaran. Aku mau keluar dulu Nobita, tunggu. Hentikan Nobita. Itu dia. Oh, rupanya sedang senang-senang main sepatu roda ya. Setelah ini kira-kira dia akan kena musibah apa ya? Loh, kok bisa jadi begitu sih? Awas tabrakan! Hampir saja. Giant! Nobita, kenapa kamu menabrak aku? Itu karena aku mau menolong kamu, Giant. Jangan banyak alasan. Aku kan sudah bilang, kamu tidak bisa memakai mesin itu, Nobita. Tidak, yang tadi itu karena setelannya jelek sih. Sekarang aku akan lebih hati-hati. Kamu keras kepala sih. Lebih hati-hati, lebih hati-hati. Sebutkan apa permintaanmu. Aku ingin makan ramen Sapporo. Kalau bisa, aku dan keluargaku pergi ke Hokkaido sekalian. Kali ini meterannya jangan terlalu tinggi. Kira-kira segini saja. Baiklah. Ya, di sini Nobi. Oh, ayah.
Aduh, Bu, ada kabar gawat. Ayah dimutasi. Apa? Mutasi? Ke Hokkaido? Sapporo? Besok? Sapporo! Mobil pindahannya sudah sampai di rumah. Permisi, kami mau membantu pindahan. Tapi kenapa kita harus pindah mendadak begini ya? Angkat! Hentikan! Wah, tidak muat. Nobita, jangan diam saja. Lakukan sesuatu. Iya, aku tahu. Aku kan juga tidak mau pindah rumah. Aku tidak mau pindah. Turunkan sedikit meterannya. Sedikit saja. Baiklah. Apa? Mutasi ke Hokkaido dibatalkan? Tidak jadi. Untung saja masih sempat. Nah, kamu sudah puas kan? Kalau begitu sekarang masukkan mesin itu ke dalam kantongku. Kalau ulangan besok kamu dapat nilai kurang dari 50, lebih baik kamu tidak naik kelas. Oh iya. Satu kali lagi. Aku masih punya keinginan yang ingin aku wujudkan. Apa? Sebutkan apa keinginanmu? Apa? Aku ingin ulangan besok tidak jadi diadakan. Ya, begitulah. Tidak boleh! Kamu benar-benar tidak ingin ikut ulangan? Iya, aku ingin karena suatu hal ulangan jadi dibatalkan. Baiklah. Nah, kira-kira hal apa yang akan dilakukan oleh mesin pewujud keinginan ini ya? Aku jadi penasaran. Oh iya. Aduh, Nobita, jangan sentuh kantongku. Awas kamu ya. Aku hanya mau pinjam TV waktu kok. Nah, kira-kira apa yang bisa membatalkan ulangan Pak Guru besok ya? Gempa besar telah melanda daerah Kanto. Kota mengalami kelumpuhan dan sebagian besar gedung perkantoran telah roboh. Hingga saat ini, belum ada korban yang bisa dievakuasi. Jumlah korban dan kerugian pun belum bisa diprediksi. Sebuah sekolah pun tidak luput dari kehancuran. Akibatnya, ulangan yang rencananya diadakan... Aku tidak mau sampai begini. Kurangi setelannya. Cukup hanya aku tidak ulangan. Itu saja. Baiklah. Walaupun level setelannya sudah aku ganti, tapi ulangan besok bagaimana ya? Nobita, bangun! Cepat bangun! Cepat, ini sudah jam 10. Wah, aku terlambat! Aku terlambat! Nobita, ini celananya. Keterlaluan. Ulangannya baru saja selesai. Ayo, berdiri di lorong. Kenapa jadi begini?